Hello. Hello, everyone. I don come again o. Don reach 3 days I never come YouTube, abi 1 week now, I no know. Before I start, Isoko Ado, Urhobo Ado, Manuwado, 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 Iye, Ibini Ado, Owelogbo Ado, Warri Ado, Yoruba Ado, Igbo Ado, Manuwado, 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 Iye. Oni mẹ, ọmruyeko mẹ, evọkenu mẹ gbẹjema, ọmruyeko mẹ, evọkenu mẹ gbẹjema, ọmruyeko mẹ, uyenu woruku mẹ mẹsari gbinguku yẹn hẹ, worurọ, worurọ, oni woma. Our mother, give respect to mother. Mother is great. Mother is great. Mother is powerful. Give respect to your mother. Give respect to your mother anywhere you dey, anywhere your mother dey. E no easy. E no easy to woman to carry pregnant belle for 9 months. E come carry am, e come dey take care of am, e come dey give am breast, many things. E no easy. Children now, make una give una mother respect. Make una no let una mother dey see una, dem go dey feel pain. Make una give una mother respect. I wan drop small message for our Nigeria people, our Africa. Now I wan drop this message for. I wan drop this message for una wey be say una dey come, una come Europe, wey be say no be only Europe sef, any other, maybe any country, wey una be say una no dey respect the law. Abeg, make una try to respect the law so that the people wey good for inside, dem no go dey carry bad name. Dem no go dey carry bad name. Especially for my city when I dey, you go see some boy, you go see some girls. They will just go train station. If they go train station, they will just go dey piss for along the road. They go dey piss for everywhere. They go carry music follow body. They go dey play music follow body. Wetin you no fit do for your country? Wetin no be you come? They say travel is part of education. No be you travel comot for your village, you come come Europe, make your life come change. But as you come come Europe, your life no change. You come still dey live the same life. If you go back to your country, which example you wan give them? Which example? I dey beg una. Some go enter inside train, they go dey play music. After, if Oyibo talk to them, they will say Oyibo too dey racist. Oyibo racist dem be. Oyibo na this, Oyibo na that. If they just lick ice cream finish, they just put the bangolo for main road. If they just drink mineral finish, they just put the bangolo for Europe. Here no be Africa. Na rule and regulation they take dey do. So you, anyone, you wey you go hear this message, make una dey respect una sef. Because if una no respect una sef, now go don say Oyibo too wicked, Oyibo no good, they too wicked. You wey you enter another man country for 5 years, 6 years, you no even learn anything. Make una try to dey learn. As una enter the Europe, make una try to dey learn something. So that if una go Africa, una fit take am make money, una fit take am do something. Oyibo wey dey here, wey dey this country, so they dey learn something. You go see Oyibo man, they get five, six handwork wey they learn. Before Oyibo go there, Oyibo dey inside house. Before Oyibo go go call carpenter, before you go go call electrician, you go know say e don try, try, no fit do am. They dey learn so many things. Eh? So make una no do the way wey we take grow up, wey they no teach us anything for Africa, wey they no teach us anything. Una come still comot for Africa, una come still come una place, una come still come Europe. Una that mentality, una no wan change am. Why? I dey beg anybody. wey you come across this video, make una subscribe. I know say I just need start. Make una subscribe if una pass. Make una subscribe, make una press the notification button. Make una press the button. Make una put like. Make una make sure say una this thing, make una read, make una look am finish. Education, na they say education na im be part of, travel na im be part of education. You wey you dey Europe since 10 years, 20 years, you no learn anything. If you never learn anything, go dey learn. Some people dey dey Europe, they no know wetin dey clean, wetin dey clean house. They no know wetin dey clean house. They no know how dey clean house. They no know wetin dey clean toilet. Whether you be man, you be boy, you be pikin, make una try, make una dey learn something. No be that mentality wey we get for our country, where they no teach us. Na wetin we take grow, they no teach us the way we take dey clean. Na make you see some women now, when they come Europe, they dirty pass anything. You no fit enter their kitchen. You no fit cook for their kitchen. Because they no learn. If they even see person wey wan teach them, they say, "Abeg e." Make una try, make una dey learn something. If you dey Europe since how many years, you know, if you ask some people say, wetin they, even to eat their food, they no wan learn how to eat their food. Why you go dey country till 10 years? You no sabi eat Italian food. They fit carry them go to a restaurant and they no go fit eat anything. Make we try to dey learn. You wey you go go train station, you go throway pangolo for anywhere you see. Here no be Nigeria. You wey you go dey train station, you go dey play music for everywhere. Here no be Africa. Make we try, make we dey change our mentality. Make we dey change our mentality. So I no wan, na small word I wan talk. They say na small word, na you dey tell small pikin, you go take am do big one. So you wey dey this country, wey you dey any Europe country, learn the good thing wey dey inside, not learn the bad thing. You wey you come another man country, you dey, trouser wey you dey wear, you dey put am for inside this, they dey see all your boxer. Oyibo go see you, they go shake head, they say, "Ah, which kind, this one no man sef." My dear brother, my dear sister, if you come country, learn good thing, not learn bad thing. No be say you dey waka for train station, go begin dey talk. If they dey inside bus, na so they go dey shout, "Hello, hey." Oyibo go dey look them, say, "Which animal be this one?" The way they take describe us, no fall put like that. No fall put. The way Oyibo take dey describe, no fall put. You wey you dey do all those kind thing, if Oyibo come dey talk to you, no tell the Oyibo say you be racist, because if you respect yourself, they no go tell you like that. Make una no spoil this, especially those, make una no put me wrong o. Majority for those people wey just newly come Europe now. Make una respect yourself. The way you take dey talk to Oyibo, manner for approach, make una learn. So I no want this video, I just want to make am short one. So make una subscribe if una pass this thing. If you like wetin the advice wey una give, I tell una say this channel, we dey, na channel wey we go take dey advise different different things. Now we take dey talk. Maybe we still get some topic we still bring, but at the end next year we get a project for this YouTube. The project wey we get, we wan open old women care, house care, home care for old women. Old women wey get, old women. If the logo don come out, I will let una know. Old women, if you get any old woman for Nigeria, all over Nigeria, wey be say e don old, you no get access where who wan take care of am, you no get access person wey go fit dey take care of am. So our logo go soon come out. So our logo too come out. Old men, old women, old women, old men, house care, home care. So e go soon come out, but na project of next year. So na project of next year. So if you know you get only old man, old woman, maybe some people they no get people wey go take care of their old men, old women again. Some people they, maybe they get, they dey depression, maybe they no fit dey waka. Some, their body never too strong, e no strong again. Dem need where dem go carry dem go, where dem go take care of dem properly. So you can inbox me small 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 small. You can inbox me, we talk more, we talk, we can talk. If you even get maybe sister or brother, maybe they are not too old, they okay, maybe disabled, you can still inbox me. Na new project that is coming on next year. Is coming on. So if you are interested, let me know. But our logo go soon come out. Our logo go soon come out. We have a doctor there. We have different different treatments. We will start it with small money, affordable. Everybody can afford. You can, it can be, it's affordable. The money na affordable. So no talk say na big money. Na small small money you go dey take, because your mother na our mother too, your father na our father too. We will take good care of your mother, your father very well, give them proper care, proper care. And it's house of God. It's no be worldly things, no be worldly something. This project is for God. It's like a voluntary. Italian people dey call am voluntary. It's like something like volunteer, charity, but not charity home o. Don't get me wrong o. We are not doing charity home, but we put it affordable where you can pay. That is, it's not big money. We will do it like, that is, it's affordable, so that na just to help, but it's not free. It's not free. But very soon is the next year project. If you know you have a grandmother, a mother that they are not taking care of them well, maybe all their children, they are travel out, they don't have anybody to take care of them. So very soon we will get the logo. So na so, my people. So subscribe, subscribe and press the notification box if you like the video. If you like the video, I'm just beginning. Make una no laugh me o. We dey na begin we dey. Na begin. You know say our old mama, our old papa, they need care. They need people wey go take care of them, wey they go show them love. We need to show our parents love. We need to show our brothers, our father love. We need to dey, because if they don old, they don turn to small children. You know say we Africa, we no grow like that. Na work wey I don learn for many years, so I don get the experience well well. That is na im make am I wan open the care home, old people home, old people home, old women, men home. So I don get the experience so much. So, and I get many people wey I go dey teach too, wey I go dey teach the way you go show the old women love, the way you go show old man love, the way you go show person, somebody wey dey sick, the way you go take show am love, wey you go revive am, you go revive the person alive. So na wetin I don get experience for many years since wey I dey Europe. So I get that passion. So if anyone, if anybody dey interested, you get any of your old person or person wey no too dey okay, we are for next year. The project dey come are for next year. So may God bless everybody wey you go look this video. May you subscribe. Let's grow together. Let's grow together. Subscribe, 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 subscribe. But don't forget, put Jesus first. Put Jesus first. Put Jesus first in your life. All of that thing will add unto you. Don't do without Jesus. Draw Jesus near yourself. Jesus, draw close to Jesus. Jesus go draw close to you. Don't forget, seek first the kingdom of God. All other thing will add unto you. Seek first the kingdom of God. Children, respect your father, respect your mother, so that your day will live long. So na that small, this small thing now we don, now I don tell, now I fit tell una this evening. Make una no vex say I no dey too much dey come online every time, because now I dey work. So thank you everyone. Anybody wey wan still draw message for me, I never know this YouTube well well, the way I take dey do am. So I still dey learn small small. So make una still help me. People wey don already dey before, make una help me. May God bless una. May God bless una. May God bless una well well for me. Eh? May God bless una. May God bless una. May God bless una. I be wan sing one sing o, but the sing no gree come again. I be wan sing one sing. Do, do, Oghene do, Oghene mi yero we. Do, do, Oghene do, Oghene we ko bilo. Do, do, Oghene do. Do, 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 Oghene do, Oghene mi yero we. Do, do, Oghene do. Make I sing another one. Ewe wo, ewe wo, ewe wo. Emọrọ Ọghẹnẹ kẹ ugo nọ fure, ugo nọ fure ure bian yo. Ewo, ewo, ewe wo. Hallelujah. Thank you. Make una no laugh me too much o. I na beginner I dey, I dey learn every day. I pray as we dey learn, we go dey grow. Make we dey learn. If you be woman, be man, dey learn every day. Because without no learning, you no go know. Dey learn every day. If you dey learn every day, your life sef, you go dey smile. You go dey smile. Especially if you get Jesus o. If you get Jesus, you go get innermost peace. If you get Jesus, I pray you will get Jesus in the name of Jesus. Amen. Bye bye.